hate this here with all the ice on in the booth. At the gate outside when they pull up. Votre principal que vous avez. T'as mis la caméra? Ouais, parce que j'ai une chaîne YouTube du coup. Oh là! Allez, les bons tours Thomas! Merci. Toutes les marques pratiquement. C'est bon? Disponibles. Et vous pourrez embarquer dans les minutes qui viennent. Ah oui, oui. Où il est le petit jeune? Merci madame. Denada! Prego! De quoi? Ah oui. Non, c'est pas grave. Putain, c'est bien dans le virage, non? Peut-être 3 RS. C'est mieux dans les virages, non? Que dans les freinages. L'accélération, tu vas voir, c'est pas mal aussi. Niveau bruit, c'est mieux que la 488, hein, je trouve. Ah, c'est pas la même chose. 488, il y a un turbo. Ouais. Et ça amortit un peu le son du V8, c'est dommage. Ouais, c'est dommage. Bon, après, il y a des bonnes performances. Ah bah, 670 chevaux. Ouais. Il y a quand même 170 chevaux de plus que celle-là, donc une voiture d'une efficacité redoutable. Ouais. Mais le bruit amorti, le fait que le bruit soit amorti, ça réduit la sensation. Ouais. Celle-là, elle fait 500 chevaux. Ouais. Ta chaîne YouTube? Petit reporter auto. Petit reporter auto? Oui. C'est rigolo. Ah bah tiens, ça. Ouais, dessus je mets des vidéos de quand je vois de la Tour de Sport. Ouais. Impressionné, si, dans ma tête je suis comme un fou. Fait les gamins.
chance de ne pas avoir grand monde, c'est génial. Là, c'est bon. C'est la voiture parfaite pour ça. Ouais. Ah, va nous casser. Pied. J'ai un neveu qui fait ça, mais lui c'est dans la musique. Ah oui. C'est un musicien extraordinaire. Il a créé une chaîne Marotte. Il fait plein de trucs. Au-delà de la musique, il présente des appareils comme ça, des micros, des supports pour des caméras. Ouais. En fait, tu vois, il explique Marotte. Oui. Ben, j'irai voir. M-A-R-O-T. Et je trouvais que c'était mieux que la Ferrari. C'est vrai? Ah ouais. Le bruit qu'elle fait, c'est ben, merci. Je t'en prie. Ça s'ouvre. Là, poignée rouge. Vas-y, tire. Ben, merci, au revoir. Comment ça s'appelle déjà ta chaîne? Petit reporter auto. Le petit. Oui, le petit et après reporter auto. Petit reporter auto. Ouais. Bon, ben, au revoir. Afin de pouvoir effectuer un baptême. Nathan's here with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they give me loose. Yeah, jump out, boys. That's Nike boys hopping our coast. This shit way too big. When we pull up, give me the